Hallelujah. Glory to Jesus. You may be seated. Ake sishayeleni uJehova izandla. Hallelujah. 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 It's nice to be here. Kumnandi ukuba lapha. Kumnandi ukuba la. It's nice to be here. Bazalwane, ngisayikhalala indumiso, ngisayikhalala. Ngihamba naye, ngivumelana nawe mfundisi uSibanyoni. Ngisayikhalala indumiso ngemhlabelelo bazalwane. Hallelujah. Sidepende kakhulu kuma keyboards. Hallelujah. Ngiyabona ukuthi kuyakhuphukela. Hallelujah. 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 Kanti bazalwane, uNkulunkulu usiphile amaphimbo. Hallelujah. Usiphile amaphimbo. Kumele sisebenzise wona. Hallelujah. Hallelujah. Allow me to greet the Father, the Son and the Holy Spirit in the wonderful name of our Lord. Ngivumelene ngibingelele ngibaba, indodana nomoya ingcwele ngegama. Ake sishayeleni ubuthathu bezulu izandla. Let's clap for the heavens. Iphelele, iphelele, mvangeli. Kuphelele lana, ungathi phansi kakhulu. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngivumeleni ngibingelele the fivefold ministry of House of Faith. Sishayele izandla, ngibingelele ubaba, umama, intombi, insizwa. Hallelujah. Kanye nabasivakasheleyo egameni lika Jesu. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Allow me to teach again today. Hallelujah. Ngivumelene ngifundise futhi namhlanje. Ngizoqhubeka ngokufundisa la ngigcine khona last week. I will continue with my teachings where I left last week. If you remember last week, we were having the two sub-themes. Besinezihloko ezimbili. The theme that says walk with God, Ukuhamba noNkulunkulu. of which we have dealt with walking with God. Bese sekubhekile ukuhamba noNkulunkulu. And the other theme was walk before God. Kuhamba phambi kukaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. So I did explain the meaning of the working with God Ngikuchazile ukuhamba noNkulunkulu. and gave the example of those people who walked with God. Nganikela nemizekelo yalabo abahamba And I noNkulunkulu. dealt more into the story whereby I also tap into the story of Noah Ngikhulumile ngendaba kaNoah and dealt more deeper into the story of the man that was taken to heaven, Enoch, Ngakhuluma nangendoda eyahlwithwa yayezulwini. Ukuthi Enoch was also faithful and he walked with God. uEnoch wayethembekile futhi ehamba noNkulunkulu. Now, walking with God implies or means the daily relationship, Ukuhamba intimacy, noNkulunkulu kusho ubudlelwane bemihla ngemihla intimacy with God. kanye noNkulunkulu. When you remember whereby I said you have to align yourself with God's will. Kufuze uziqondise nezwi likaNkulunkulu. Now today we are going to deal with walking before God. Siyokhuluma ngokuhamba phambi kukaNkulunkulu. Now walking before God, I know as all human beings, Ngiyazi njengamakholwa we might also go back to say, how can we walk before God? Singabuyela sithi singahamba njani phambi That is kukaNkulunkulu. why it is very important as a believer Yingakho kubalulekile njengekholwa not to grab or to go with one Bible verse. Ungahambi ngevesi elilodwa. Hallelujah. And Hallelujah. conclude things based on the single verse. Uqede izinto ngaleli vesi elilodwa. Because one can quote the scripture Omunye angalithinta leli zwi. to say, I disagree with you, apostle. Angivumelani nawe mpostoli. We cannot walk before God. Asikwazi ukuhamba phambi The kukaNkulunkulu. Israelites, when they were led out of Egypt, Abakwa-Israel uma bekhishwa e-Egypt. That is why I'm saying someone can say this Yingangithi omunye angasho lokhu and say The Israelites were led by God. Ama-Israyeli wayeholwa So now, nguNkulunkulu. In other words, God was before the Israelites. uNkulunkulu wayephambi kwama-Israyeli. Because some they say, the Bible verse says, the priest took out the covenant box Abanye bangathi abapristi bathatha umphongolo and walked before Israelites. Bahamba phambi kuka-Israyeli. And the Israelites came. Ama-Israyeli But why alandela. Today you say, Yindaba as namhlanje uthi believers, we can walk before God? Njengamakholwa singahamba But the phambi Bible verse says kukaNkulunkulu. God is always ahead of us. Kepha izwi lethu uNkulunkulu uhlezi phambi Hallelujah. kwethu. Hallelujah. Glory to Jesus. So now we are going to dig deeper, bazalwane. Namhlanje sizongenelela That is why I'm bathandekayo. Saying I'm going to teach. Yingangithi ngizofundisa. I've got many Bible verses, but due to time, I'll just go as the Holy Spirit leads. Hallelujah. Hallelujah. Now, let us look into the meaning of going before God. Masibheke izwi elithi kuhamba phambi kukaNkulunkulu. It says in Hebrew, it is translated as an ongoing relationship with God. NgesiHebheru lithi ukuqhubeka kobudlelwano noNkulunkulu. Hallelujah. Ongoing relationship with God. Ukuqhubeka kobudlelwano noNkulunkulu. Now, which it further says, walking before God means an active living, an ongoing intentional lifestyle. Haleluya. Kusho ukuthi ukuqhubeka kokuphila impilo efanelekile phambi kukaNkulunkulu. Ongoing, tell your neighbor, say neighbor, ongoing, Ukuqhubeka intentionally lifestyle ngokunjalo kwesimo sempilo in the presence of God. Ebukhoneni bukaNkulunkulu. Now, meaning in short, ngokufishane kuthi walking before God ukuhamba phambi kukaNkulunkulu reveals that a believer kuveza ukuthi ikholwa must be aware that each and every time kufuze aqaphele ukuthi where he is, lapho he ekhona must be aware of the presence of God. Kufuze aqaphele ubukhona bukaNkulunkulu. Ukuze kuphele lento So in order the thing yokuthi mina. Hallelujah. Ngamanye amagama ukuthi ungabokwenza izinto ubonakala ngathi zenziwa uwe. Hallelujah. Uze uthathe the decision ukuthi hayi mina yimi engenza kanje empilweni yami. Conclude with the decision, I am the one who do things. Kuze ngiphumelele ngibe nje ngibe umuntu For me to success enginguye, it is because of me, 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 who me. I am today is because of me. Now walking before God Ukuhamba phambi kukaNkulunkulu brings us into our senses to say we have to be aware at all time that we live kusiletha emqondweni wethu ukuthi kufuze siqaphele njalo in the presence of God. Ebukhoneni bukaNkulunkulu. Can I get an amen? Hallelujah. Glory to Jesus. In the presence of God by following his guidance. Ukulandela ubukhona bukaNkulunkulu. Now his promises Ithembiso zakhe. And allowing him to shape our lives step by step. Simuvumele ukuthi asishape step by step. God didn't ask Abraham the meaning, didn't ask Abraham about perfection. uNkulunkulu akabuzanga uAbraham ngokupheleliswa. Nizong understand. You will understand. Let us go and read into the book of Genesis, I think it's chapter 17, verse 1. Let me just confirm it. Hallelujah. Genesis chapter is it 17? It reads as follows. When Abram was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am God Almighty. Walk before me with integrity, knowing that you are always in my presence, and be blameless and complete in obedience to me. Can you repeat the verse? Can you repeat with the explanation, the meaning of walking before God. In this verse, we get the meaning of walking before God. Repeat it in Genesis chapter 17, verses 1. Genesis chapter 17, verses 1. Genesis chapter 17, verses 1. When Repeat. Abram was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am God Almighty. Walk before me with integrity. Okay, hold it there. Now, God was speaking to Abraham. Hallelujah. Hallelujah. UNkulunkulu wayekhuluma nobani noAbraham. The Lord spoke to Abraham. Yes. Athini athi walk Hamba, before me. Hamba phambi kwami. Now ngifuna uyibambe, this was the command. It was an instruction. UNkulunkulu wayesemtshela. Hallelujah. Wayemtshela wayengambuzi. He was commanding, not asking. When he says walk before me. Uma athi hamba phambi kwami. Now listen to the explanation or the meaning of walking before God in this verse. Qhubeka mfundisi wami. I am God Almighty. Walk before me with integrity, knowing that you are always in my presence, and be blameless and complete in obedience to me. Baba egameni lakhe lingcwele uNkulunkulu wethu namandla nanti Baba izwi lakho seliyehlile uNkulunkulu ukuba sihambe phambi kwakho uNkulunkulu wethu namandla in obedience, Heavenly Father. Namhlanje thina Baba siyazinikela esandleni sakho ukuba uNkulunkulu wethu engcwele sifundiswe nguwe izwi lakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, amen. Amen. Can you read it in Zulu oyiphethe ngesiZulu sikwazi ukuba on the same page, all of us. Hallelujah. Oyiphethe ngesiZulu. Glory to Jesus. uAbraham eneminyaka engama-90 uJehova wabonakala kuAbraham wathi kuye nginguNkulunkulu uSomandla hamba phambi kwami ungenacala. Akuyiphinde. uAbraham eneminyaka engama-99 uJehova wabonakala kuAbraham wathi kuye nginguNkulunkulu uSomandla hamba phambi kwami ungenacala. Ngingubani? NginguNkulunkulu uSomandla. Hallelujah. Hallelujah. Phinde wenze njani? Uhambe phambi kwami ungenani? Cala. Ungenaqala. Hallelujah. Now going further, Ukuqhubeka siya phambili. we find God in this verse. Siyamfumana uNkulunkulu kuleli verse. He is instructing Abraham here. Uyala uAbraham. Ukuthi makahambe phambi kwakhe. Let him walk before him. Hallelujah. Hallelujah. Let him walk before him. Makahambe phambi kwakhe. In other words, as I've said, Njengoba besengishizo, walking before God. Kuhamba phambi kukaNkulunkulu. God has instructed him, uNkulunkulu semyalile. And he also included the blameless. Waveza ukungabi necala. Hallelujah. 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 Now, meaning when he, what God was meaning when he say before me and blameless. Wayechaza ukuthini ukuthi phambi kwami ungenacala. Allow me to give you the meaning. It says blameless means to live a life of moral integrity. Impilo yokuhleleka nesizotha. Hallelujah. Hallelujah. Which means a life of wholeness. Impilo yobungcwele. Sincerity, consistency. Njalo njalo. Between what you believe in. Kulokhu okholwa yikho. Because now as believers we know that we believe in God. Njengamakholwa siyazi ukuba sikholwa nguNkulunkulu. Hallelujah. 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 Now, not including the sinless nature Singavezi isono. of the, or the perfection, Noma sinless perfection. Hallelujah. Glory to Jesus. Because why am I saying this? Yindaba ngisho lokhu? Because as believers, we remember the work of Abraham. Njengamakholwa siyakhumbula uhambo luka-Abraham Sorry, Abraham with God. noNkulunkulu. Now, when we look at the working before God, Siyakubona ukuhamba phambi it kukaNkulunkulu includes the integrity, liveza ukulunga, believing in God's promises, ukukholwa zithembiso zikaNkulunkulu, believing in God that He is Almighty, ukhumbule ukuthi ungusomandla, believing in Him that everything He said out of His mouth konke akushiso ngomlomo wakhe shall come to pass kuyofezeka to those who believe in Him. kulabo abakholwa So nguye. now, when we look in this verse, Uma sibheka kuleli vesi, for him working before yena God, ehamba phambi kukaNkulunkulu, now he activated uvezile what God promised. lokhu uNkulunkulu akuthembisile. If you allow me to take you back, Uma ningangivumela nginibuyisele emuva, when God says, "Walk before me," uma uNkulunkulu athi hamba phambi kwami, ngamanye amagama uthi beka impilo yakho kimi. He says, "Lay your trust in me." Hallelujah. Hallelujah. And be faithful unto me. Uthembeke kimi. Do not trust unto other gods. Ungathembi kwabanye onkulunkulu. Because when you trust unto other gods, When uthemba abanye you onkulunkulu, completely say to God, uthi kuNkulunkulu, "Now I'm no more walking before you. angisahambi phambi I kwakho, am no more going to trust and believe angisayi kwethemba in ngikholwe what kuwe." you are saying or you have promised me." Kulokhu okushizo ey'thembiso So zakho. now, Abraham here, U-Abraham lapha, when I take you back, remember when he communicated with God. Uma nginibuyisela emuva waba Before he nokukhulumisana was Abraham, ngaphambi kuba abe he ngu-Abraham, was Abram. Wangu-Abraham. So now this Bible verse Leli Bhayibheli verse takes us where God promised Abraham lisibuyisela lapho uNkulunkulu to say, "You are going to be the father of nations." uba uyakuba ngubaba It was wezizwe. one of promise Kwakuzeyithembiso that God promised him. lezi uNkulunkulu azithembise And yena. he told him, the message came to him Wafika kuye that he will be the father of nations. uyakubaba ukuba ngubaba If we wezizwe. remember way back whereby he saw the three men, Lapho uyakhumbula ebona la amadoda amathathu. madoda wayengakajwayeleki. These men were not usual. Kanti wayenguNkulunkulu, amadoda athunywe uNkulunkulu, Those amangelosi men were the angels sent by God, abekamlethele indaba ezimnandi. Brought good news. Wathi la madoda wajwayelekile. These men are unusual. Awuthi ngibahlangameze bese ngizobanikeza indawo, Let me go closer to them and give them a place bese to rest. ngiyabaseva ngokudla. Bese ngibaphe ukudla. Kanti amadoda alethe indaba But ezimnandi there were men who brought good news ezokuthi uzoba ngubaba wezizwe. that you shall be a father of Haleluya. Hallelujah. Uzoba ngubaba You wezizwe. will be a father of And nations. Abraham believed Abraham in wakholwa those words. kulawo mazwi. He believed Wakholwa in those words. kulawo mazwi. And he walked before God. Wahamba phambi And kukaNkulunkulu. ukuhamba phambi koNkulunkulu, Walking before God. lamagama avela His kuNkulunkulu words came from the Lord. enzeka ngendlela They ekungakho. came to pass as So they ngamanye were. amagama, In other if we words, can walk before uma God ungahamba phambi kukaNkulunkulu obediently, so ngokwethembeka njalo, everything shall come to konke pass. kuyofezeka. If we can be obedient Uma singaba to nendlebe each and yokulalela every word kulo lonke that izwi comes out of God's mouth, elivela emlonyeni kaNkulunkulu, we as believers, thina njengamakholwa, nothing will be an obstacle ayikho into that will remain in our lives eyokuba khona empilweni that zethu will not be moved. Engesoze isuke. With our faith in God Ukukholwa kuNkulunkulu and our trust in God nokwethemba kuye, and believing in God ukholwa nguye makes things to happen. Lenza izinto zenzeke. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Blessed be the name. There were men who also walked before God. Amadoda ahamba phambi kwakhe. Noah walked with God uNoah wahamba noNkulunkulu and walked before God also. Wahamba phambi kukaNkulunkulu. Enoch walked with God Enoch wahamba noNkulunkulu and walked before God. Wahamba phambi kukaNkulunkulu. I've got a question today. Nginombuzo namhlanje. Ukuthi thina singabazalwane Us as believers banamhlanje of this era, sihamba kuphi? where are we walking? Hallelujah. Hallelujah. I want us to ask ourselves Ngifuna sizibuze thina ukuthi silibandla as the likaNkulunkulu church of God today, sihamba kuphi where are we namhlanje? walking? Are we walking in the world Ingabe sihamba ezweni na? or are we walking as God instructed us? Noma sihamba ngendlela uNkulunkulu esiyale ngayo? Or God commanded us? Noma indlela uNkulunkulu asikhomande ngayo? Hallelujah. Hallelujah. It is the question Kungumbuzo, ukuthi where do I walk? ngihamba phi? Because walking before God Ukuhamba phambi kukaNkulunkulu kusho ukuthi vele ayikho into ozoyenza says there's nothing you can do ngaphandle kokuba nethemba ukuthi uNkulunkulu ukhona la. without having a hope that God exists. And each and everything that we do, Kuko konke esikwenzako, uNkulunkulu uyangibona. the Lord sees me. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Blessed be the name of If the we Lord. can have that concept Uma singaba naloyo mqondo, that God is, we are in the presence of God. uba sisebukhoneni bukaNkulunkulu, The number one enemy of a believer, isitha soqala sekholo which is fear, kungukwesaba, will have to disappear. kuyofuze kwesuke. There's no way that fear can remain Akwenzeki ukuba ukwesaba in the presence of God. ebukhoneni bukaNkulunkulu. If we can have that mentality Uma singaba naloyo to mqondo, say God is in our presence, uba uNkulunkulu ukhona kithi, wherever I go, lapho ngiya khona I shall fear not. angiyokwesaba, Wherever my kids are, lapho abantu abami I bekhona shall fear not. angiyokwesaba. Therefore, we will recognize Ukufa that kuyobonakala God is in our midst. ukuba uNkulunkulu ukhona And kithi. when God is in our midst, Uma uNkulunkulu ekhona kithi, then fear had to disappear. ukwesaba kuyobaleka, Then fear had to disappear. ukwesaba kufuze When the kunyamalale. Bible says, Kepha iBhayibheli lithi seek his kingdom first, funani umbuso wakhe kuqala, and the rest shall follow. kunye konezela. We as believers, Njengamakholwa, we have to sinyathele we ngamandla need to step on harder. ukuthi nginyathela embusweni And I am kaNkulunkulu. stepping in the kingdom of Angihambe God. embusweni womunye umuntu, I don't walk in the kingdom of kodwa la someone, ngihamba khona but where I walk, nginyathela ngamandla I step on harder. embusweni The kaNkulunkulu. kingdom of God. When we pray, Uma sithi sethandaza, umbuso wakho let your kingdom makwenzeke ezulwini njengasemhlabeni noma ngakwenzeke emhlabeni njengasezulwini. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ngamanye amagama, let this kingdom, In other words, makwenzeke ukuthi lo mbuso lo mbuso wakho, we have to reign kulo mhlaba. fuze ubuse on this earth. Hallelujah. Hallelujah. Because singababusi. Ngokuba we are the rulers. Glory to Jesus. Hallelujah. Now it is very important Kubalulekile as believers njengamakholwa to walk before God. ngoba sihambe phambi And when we walk before God, uma sihamba phambi we shall fear not. asiyokwesaba. When we walk before Uma God, sihamba phambi kukaNkulunkulu, nanoma ungakajwayeli ukucisha isibane, even if you are not used to turn off the lights. hallelujah, Hallelujah. kwangathi ngayiphinda le nto I le. repeat this one. Kunabazalwane namhlanje abakhona ukulala without a light. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Blessed be the hallelujah. Kukhona abazalwane abangakhona ukulala There are bacishile believers ilight that cannot sleep without the lights off. ngoba mabalicishile babona izinto, Hallelujah. bayakhanywa, bayaklinywa. Hallelujah. Hallelujah. So nanoma lo muntu lona lezinto zingasekho ngenxa yemkhuleko, Jesus. kodwa ukwesaba kusesekhona. But fear still exists. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Is the church. Siyothandaza namhlanje. Tshela We are umakhi going ithi to makhi pray today. siyothandaza. We are going to pray. Zonke izinto All things ezibhilonge ebumnyameni that belongs in the darkness, ziyothola ukukhanya. they shall find Uthi the Jesu, light. I am the light Jesus says, of this world. kwaleli lizwe. When you switch off the light Uma uqima isibane in your room, endlini yakho, there must be the light, kuze kube nokhanya. the light which is Christ. Ukukhanya So kunguKristu. ngamanye amagama kumele kudede zonke lezi zinto All things they need to shift esikuphazamisayo. that disturbs you. Hallelujah. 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 Uthi umhlabeleli akudingwa nasibane. Ah, kudingwa nasibane. Go. Oh. uJesu lilanga udingwa udingwa nasibane ngo obuJesu lilanga akudingwa nasibane. You don't need a light. Ngamanye amagama mase kufika isikhathi sokuthi ulale, When the time for you to sleep has came, mawuqeda ukwenza umthandazo after you wakho, have made your prayer, when you go and switch off that plug, uma uqisha leliya light, which means fear must disappear. Kwesaba kufuze kwesuke. I want us to go and save the electricity from Funa now. namhlanje siyowonga Tshela ugesi. umakhi ithi makhi kumele sowonga We ugesi. need to save the electricity. Namhlanje ukulala kwethu kuyohluka Today our sleep will be different. because we are walking with Ngoba God. sihamba noNkulunkulu. UJesu ungukukhanya. Jesus is the light. Siyosave ugesi We namhlanje. will wong We are going to save the electricity today. siyakuyonga igesi. We are going to switch off our lights when we sleep. Siyocisha iy'bani zethu. And fear will disappear. Kwesaba kuyonyamalala. Because kuyongena ukukhanya For light kukaJesu. shall enter. Because we are walking before God. Ngoba sihamba phambi kukaNkulunkulu. Tshela umakhi ithi Tell makhi your neighbor, makhi neighbor namhlanje today, namhlanje today my neighbor, siyowacisha amalayi we shall switch off the lights masilala namhlanje. When we sleep. Can we give God a big hand of Mashaye praise? uNkulunkulu izandla. That is why Yingakho it is very important as believers kubalulekile njengamakholwa to walk before God. uba sihambe phambi Now, when kukaNkulunkulu. we look at this Uma sibheka lokhu and remember the life of Job, sikhumbula impilo I kaJobe. think the Bible verse, God will recall, will help me, the Holy Spirit, to recall, whereby Job was one of the men also Lapho uJobe wayengamanye wamadoda who walked before God. owahamba phambi kukaNkulunkulu. Hallelujah. As we remember his story. Uma sikhumbula udaba lwakhe. Hallelujah. And Hallelujah. also David. Kanye noDavide. David walked before God. Wahamba phambi kukaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. That is why I've said Yingakho ngithi zena walking with God. ukuhamba noNkulunkulu. Oh, God didn't give Abraham an instruction uNkulunkulu akamnikanga uAbraham i-instruction about the sin perfection. Ngokupheleliswa. Hallelujah. Hallelujah. So now David, Kepha uDavid, siyazazi indlela we zakhe. Know his ways, Kodwa uNkulunkulu but the Lord umthola angumuntu wenhliziyo yakhe. Found him the man of my heart. Kanjani How na? is that possible? Ngoba siyazi ukuthi bekanjani emhlabeni. We know how he was Bekaphila in the yiphi world, impilo. what kind of a life he So lived. now walking before God, Kepha manje hamba phambi iveza kukaNkulunkulu. inhliziyo It ezisolayo reveals the heart. ukuthi nanoma la ungenzanga kahle Even khona if you did not do well, bese uyazihlambulula then you kuNkulunkulu repent unto uthi God. Nkosi ngonele Oh Lord, I wena, sinned against you. Forgive me, my God, Thethelele Nkosi yami. Because I have seen you. Ngoba sengonile That kuwe. shows that God Lokho kuyayibona is kanisa walking uba before you. uhamba phambi kwakho. That shows that Kuyabonakalisa you lokho are aware ukuba that uyazi each and every step that you are taking, ukuthi kuzo zonke you are iy'nyathelo taking in oyithathayo, God's presence. uhambe ebukhoneni bukaNkulunkulu. Can I get an amen? Angithole u-amen. Hallelujah. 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 Can I get an amen? Mangithole i-amen. Glory to Jesus. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. It is very important Kubalulekile as believers njengamakholwa to walk before God. ukuba sihambe phambi kukaNkulunkulu. Iyangithatha iyangibuyisa le ndaba. This brings me back to the If I'm story. Not mistaken, it's in the book of Second Kings, Uma ngingaqamba amanga isencwadini yamakhosi whereby King Solomon, lapho inkosi uSolomoni he stood before the temple of the Lord, wama phambi kwethempeli likaNkulunkulu whereby he dedicated the temple to the Lord. Lapho wanikela ithempeli kuNkulunkulu. Wakhumbula lamazwi He remembered these words wokuthi uthi uNkulunkulu wathi uNkulunkulu kuDavide. Where he said God unto David. Eish, ngifuna ulalele lamagama. I want you to listen to these words. This was the conditional, hallelujah, Hallelujah. Covenant, listen, conditional covenant. Hallelujah. Instruction. Hallelujah. It was conditionally this. Now, why it was conditionally, this instruction? This covenant, God was saying, if your generation Uma isizukulwane sakho will walk before me, siyohamba phambi kwami. Eish. If your generation Uma isizukulwane sakho will walk before me siyohamba phambi kwami with this ngalesi promise sithembiso that I have made with David, engisenzile noDavid, to say isizukulwane sakhe that sonke all his descendants siyobusa ilinguna phakathi. shall reign in hallelujah. It was conditional. Jesus. Hallelujah. Ukuthi mangabe they will walk before God, If they will walk before God, they will reign forever. bazobusa But ungaphakathi. if they can derail Uma bangaphambuka from this instruction, walk before me, ukuhamba phambi kwami, then this covenant le covenant shall not come through. ayisoze Ngamanye ifezeke. amagama iyolahleka endleleni. It will be lost along the way. Can I get an amen? Amen. Hallelujah. Let us read in the book of Psalm 119, verses 9. Psalm 119, verses 9. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Mahubo 119, verse 11. Your words I have treasured and stored in my heart, that Sorry, 116, ne? 1169. 1169. 1169. Amahubo 1169. I will walk in submissive wonders before the Lord in the land of the living. NgesiZulu. Ngiyokuhamba ebusweni bukaJehova ezweni labaphilayo. Hallelujah. Hallelujah. Now when we look at this psalmist, Uma sibheka lamahubo, hallelujah, the author bekaletha isibongo. The author was bringing praises because umbhali wayedlule emlonyeni wokufa. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Bekadlule emlonyeni wokufa kuphi esaphila emhlabeni. He passed through the mouth of death while he was living. Hallelujah. So now wabona ukuthi ngcono alethe isibongo nodumo It's better to bring praises unto God. kuNkulunkulu, because ubone ukuthi lokhu kwenzeke in his presence. This has happened ebukhoneni bakhe. And God, by his mighty power, uNkulunkulu ngamandla akhe. God managed to save uNkulunkulu wakwazi ukumsindisa. Lo mbhali walencwadi. This author of this book. Ukuthi mawuyiqala kuverse 1 wehla nayo, When you begin from verse 1 going kunala down, ithinta khona there is where it touches izimo la ndlule khona. The situation and the Kodwa uthi difficulties. because there is one God. Kepha kukhona uNkulunkulu munye. Abona uNkulunkulu yedwa There's empilweni one yakho, God in your life, okunguNkulunkulu uqobo lakhe, which is God himself. Ngoba kwathi emnqamlezweni On the cross, kwaba noKristo yedwa there was one Jesus owabethelwa, who was nailed owaseNazaretha, from Nazareth, obengenaqala, who was blameless, owathwala izono zethu. Who carried our sins. So uthi with this thanksgiving, Uthi ngalezibongo, lo mbhali this author. Uthi because I was aware Ngokuba bengiqonda even in this land of the living ukuthi nakulesizwe sabantu that abaphilayo God was in my presence. uNkulunkulu wayekhona. Namhlanje ngizothi kuwe I'm here to say to you, yonke into eyenzakalayo everything that is happening, iyenzakala emhlabeni lo siphila it kuwo. happened on the world that we are Hlala living on. uwazi ukuthi awusiwedwa. Know that you are not alone. Uthi umhlabeleli cha angingedwa. Ushilo, haleluya. Said it. Ukuthi akasoza ngishiye. Will never leave me. Hallelujah. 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 Now living before God, Ukuhamba lo phambi mbhali kukaNkulunkulu. uveza ukuthi living under God's direct gaze is an act of worship. Eish, hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Is an act of worship. Now, how does this act of worship comes? Lalela ithi, it is not just about keeping the rules. It is a public demonstration of the loyalty. Eish. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngamanye amagama, when we conduct ourselves in public Uma siziveza ebantwini with the mentality that everything that I'm doing for God and I'm in the presence of God. Konke engikwenza ngikwenzela uNkulunkulu futhi ngisebukhoneni bakhe. Kwenza kube ubufakazi ezweni. It reveals the testimony on the world. Hallelujah. Kwenza ubufakazi ezweni. It proclaims the testimony on the Ngamanye world. amagama, we are preaching the gospel Sishumela izwi with our action in public. ngezenzo zethu ebantwini. Ngisaphinda namhlanje. I still repeat today, Silibandla likaKristu. as a church of God, Asinambithekene emphakathini. let us have a taste in the world. Ngoba masinambitheka When emphakathini, we have a taste in the community, we are preaching the gospel of God. sishumayela izwi likaNkulunkulu. Mawunambitheka When you emphakathini, have the taste in the community, meaning your actions, what you are doing, izenzo zakho zenzako. your actions show God in you. Izenzo zakho ziveza You are uNkulunkulu. preaching. Uyeshumayela. Hallelujah. Hallelujah. Because not in all places. Because not in all places. Hayi kuzo zonke izindawo La kumele uvule iBhayibheli khona. where you need to open the way. Hallelujah. Hallelujah. Because other people, Ngokuba abanye abantu ngalokunambitheka kwakho, with your taste they will want to follow because they know bezofuna ukulandela ngoba ukuthi bazi kunomthombo ophuza kuwo. there is a well where you drink Kodwa from. lo mthombo ukuphi? But this well, where is it? Lo muntu ngendlela aphila ngakho, The way he lives. ngendlela aresolve ngaso izinto kuma colleagues. Hallelujah. Mabeza nezinkinga. When they come with their troubles, This man, there is a source le ndoda kukhona umthombo of life abambelele kiyo. ukuphila la abambe khona. Let me go Let me follow. and also drink Nami ngiphuze from this well that supplies umthombo. this man or woman of God. Leyo wesifazane noma indoda kaNkulunkulu ephuza. Mabambone uNkulunkulu ekuwe. Let them see God in your life. Mabambone ephila kuwe. Let them see him living in you. Uze ube ufakazi ophilayo. So you can be a living testimony. Amanye ama testimony you don't need to testify in public or noma ebantwini. Hallelujah. Bona they must testify about you. Hallelujah. Kanti nabazothi ngempela, Indeed. ngempela Indeed. he was the son of God. Wayindodana kaNkulunkulu. Is it Christ who is testifying? NguKristu It is ofakazayo. not Christ who testifying. It is them testifying. Kungibo abaletha Ukuthi ubufakazi. ngempela. Yes, indeed. So that is why I'm saying, Yingakho ngisho let also the people around you labantu abaseceleni to show kwakho that you are walking before God. ababonakalisa ukuthi uhamba phambi Let them kukaNkulunkulu. also testify Babafakaze about you ngawe without you testifying before wena them. ungafakazanga kubo. Because once they testify about you, Uma sebafakaza ngawe, surely, surely, yebo ngempela that well that supplies you, loyo mthombo bayofuna ukophuza they shall kuwo. drink from it. Haleluya. Hallelujah. Bayofuna ukuphila ukuphuza They kiyo. will want to drink from that well. Hallelujah. Hallelujah. That is why it is very important Yingakho kubalulekile for us as believers thina njengamakholwa, because abantu basibhekile. for people they are observing us. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Blessed be the name of the Lord. UNkulunkulu khona The uyaphila. Lord is alive. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Blessed be the name of the Now Lord. when we read in the Bible, Uma sifunda izwi it reminds me liyangikhumbuza in the book, I think it's a First Timothy, the chapter I'll come back with the chapter, but you can also go and look at the chapter and the verse. Now, Timothy, uTimothewu First Timothy, in that book of First Timothy, encwadini kaTimothy wokuqala when you read it, it says Paul lithi umpostoli Paul dictated us. wasitshela Sengiyajika manje. The fivefold engapha, ne fivefold engapha. Hallelujah. Hallelujah. Sengiya ngikhuluma lamagama. Hallelujah. Uthi Paul, Paul says when he dictates to those the leaders of the church. Uma ekhuluma nabaholi bebandla. Hallelujah. Ukhuluma ngalendaba. He speaks about this story. Uthi you must walk before God Kufuze nihambe phambi kukaNkulunkulu ngokwethembeka. with faithfulness. Hallelujah. Hallelujah. Because manihamba ningabaholi When you walk as leaders before God ngokuthembeka. phambi kukaNkulunkulu with faithfulness. Hallelujah. Hallelujah. Consistently so. Njalo Faithfully so. nithembekile. Obedience so. Nilalela. The rest of the people or the congregation Bonke abantu bebandla will be able to follow you. bayakukwazi ukunilandela. Hallelujah. Blessed be the name of the Glory Lord. to Jesus. Ngamanye amagama kumele senze kahle. We need to do well Singabaholi endlini as the kaJehova. leaders in the house of the Kumele Lord. senze kahle We need to do well ukuze uNkulunkulu njalo ngaso sonke so isikhathi God in all times asho ukuthi I know my people ngiyazi abantu bami bathembele kimi. they are faithfully and Tell your trusting neighbor, in say me. neighbor, Maki trust in the Lord. themba enkosini. Glory to Jesus. Hallelujah. Now sengizovala. Hallelujah. Hallelujah. Now sengizovala in closure. About to conclude. To conclude with this now. Ngivumelene ngivale ngalokhu. Walking before God, Kuhamba phambi kukaNkulunkulu it is a believer's day to day. kuyinto yomzalwane yemihla ngemihla. Hallelujah. It is not conditional. Akuyalelwa. Hallelujah. Ngamanye amagama siphoqelekile. Yes. Because God commanded uNkulunkulu siyalile Abraham to walk before him. Abraham to walk before God. Ngamanye amagama bekangambuzi. He was not asking. Bekamtshela ukuthi hamba He was phambi kwami. commanding to walk before Uhambe uphinde uhambe nangokwethembeka. walk with obedience and faithfulness. Hallelujah. Sizosukuma silibandla We'll stand namhlanje. as a church. Siyosukuma njengebandla We'll stand siyothandaza. up as a church. Do you know yourself Uyazazi. ukuthi uhamba njani kuJehova? How are you walking unto God? I've posed this question to the church of God Ngiwubuza lo mbuzo ebandleni to say wena uhamba kuphi? Where are you walking? Are you obedient to God? Ngabe uyamlalela uNkulunkulu? Are you consistent in your faith? Ngabe wenza izinto njalo? Are you faithful unto the Lord? Wethembekile eNkosini. Because walking before God Ukuhamba phambi kukaNkulunkulu. kukuveza ukuthi akukho ozokwenza There's nothing that you can do ongeke kujabulise uNkulunkulu. that will please God. Uhamba phi mzalwane? Where are you walking, my brother? Sibuze mzalwane namhlanje uhamba Ask kuphi? yourself, Yourself, brethren. Siyothandaza We are namhlanje. Going to pray. Zithandazele Pray for namhlanje yourself. Ukuthi God, allow me to walk before you. Nkosi ngivumele ngihambe phambi kwakho. Uyawazi amaphutha ami. You know my mistakes. Hlala kuNkulunkulu Remain in God. So that God's promises Ukuze ithembiso ikaNkulunkulu may come to pass in your life. Zingafezeka empilweni yakho. UJob bekungeke kwenzeke It will be impossible for Job ukuthi into zakhe zibuyiselwe kuye zonke for his things to be returned to him if all. He was not walking before Uma God. bekangahambi phambi kukaNkulunkulu. He walked before God. Wahamba phambi Nanoma kukaNkulunkulu. besingekho isizathu Even there was no reason sokuthi ahambe before God. ukuba ahambe phambi Ngoba kukaNkulunkulu. Inyama yayiseyizwile. For the flesh was now Inyama tired. Yayiseyizwile. Ngoba ephila emhlabeni. For he was living on the world. Ngamanye amagama uJob kahle kahle ngabe ufana nathi kulomhlaba kulesizukulwana samanje. Hallelujah. Ngabe sigcwele kuma trauma center. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngoba kulesimo bekakuso uJob. For the situation he was facing, Bekuvele vele nasemsebenzini angasayi. He was no longer going to work. Abe kule sick leave labathi ule nibizani lebo Centurion la kuhluzwa khona ngokomqondo. Ale eVista. Hallelujah. Hallelujah. Because it was too much on his shoulder. Besekukuningi emahlombe akhe. Just think the overloading that happened psychologically. That man had no peace. Hallelujah. Hallelujah. Because of things happening around him. Izinto zenzeka eceleni kwakhe. But because he was walking before God Wayehamba phambi kukaNkulunkulu and blamelessly so, engenacala. That is why God restored him. Yingakho uNkulunkulu wambisela wamgqwalisa. Because he walked before God. Ngoba wahamba phambi kukaNkulunkulu. If you walk before God, Uma uhamba phambi kukaNkulunkulu you don't complain. Awucomplain. No one ever complained. Awusoze wacomplain. The Bible say waphila impilo He lived the life, engcwele from start to a finish. Holy life ekuqaleni kuya ekugcineni. Enoch from start to finish. U-Enoch ekuqaleni kuya kofika ekugcineni. Christ from start to finish. NoKristu ekuqaleni kofika ekugcineni. They walk before God. Bahamba phambi kukaNkulunkulu. OJob from start to finish. uJob ekuqaleni nasekugcineni. Hallelujah. Hallelujah. Before God. Phambi kukaNkulunkulu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Asukumeni ngezinyawo. We may stand. Today we are going to ask the Lord Namhlanje sombuzo uNkulunkulu. To say, Lord, Bankosi wherever I have derailed, lapho ngiphambuke khona. Please, oh God, Oh Nkosi ngiyacela forgive me. Ngithethelele. I want to come back to your path. Ngifuna ukwaye ubuyele endleleni. I want to walk before you. Ngifuna ukuhamba phambi I kwakho. want to recognize your presence Ngifuna ukubona ubukhona bakho. Each and every time, Njalo wherever I am, lapho ngiyakhona. In whatever I am doing. Nalokho engikwenzayo. Hallelujah. Hallelujah. If you remember, one day I once said in my teaching, Ngiyakhumbula ngelinye lamalanga in emfundisweni everything that we do every day, yami, kukho konke esikwenza imihla if you can ngemihla, ask yourself, uma ungezibuza when you are tempted, uma ulingwa you are tempted to the last degree. Uthentwe ekugcineni. Ask yourself this question. Zibuze lo mbuzo. If you were Christ Jesus, Uma unguKristu Jesu were you going to do it? Uzokwazi ukukwenza na? If you were Christ Jesus. Uma unguKristu Jesu. So I'm saying, let us go back to the Lord Let us sibuyele eNkosini and walk with him sihambe naye in obedience, ngokulalela loyalty song. Nokwethembeka. In Jesus' name, can we all pray? Father, we thank you, O Lord of God Almighty. You are the good God. Nkulunkulu onamandla sihambile Nkosi. Sahamba ngokungathembeki phambi kobuso bakho. Namhlanje silibandla Nkulunkulu onamandla. Nkulunkulu ophilayo buyisana nami namhlanje. Nkulunkulu ophilayo ngiyacela kuwena simakade sezulu nomhlaba. Heavenly Father, ngihambile ngenza izinto out of your presence, out of your approval. uNkulunkulu ophilayo, they are hunting me back right now. uNkulunkulu onamandla, ngiza kuwena uNkulunkulu ophilayo, ngizendlala phambi kobuso bakho, ngithi Nkosi, ngicela intethelelo simakade sezulu nomhlaba, ngilungisise uNkulunkulu ophilayo, because the Bible say, if I walk before you, O Lord, O God Almighty, nothing shall be impossible. If I walk before you, O God Almighty, Heavenly Father, that I am whom you said I am. Heavenly Father, namhlanje nali bandla lakho, sizendlala phambi kobuso bakho. Namhlanje Nkosi, siyazishiya indlela ezisenza wena uhambe phambi kwethu. Asingahambi phambi kwakho uNkulunkulu onamandla. Siyazishiya leyo ndlela uNkulunkulu ophilayo, ngoba zisimikise ebumnyameni. uNkulunkulu ophilayo, ngiyathandaza namhlanje, O Lord, O God Almighty, that you are the good God, the God that will never leave nor forsake. Heavenly Father, sibambe ngesandla sakho Nkosi. Awukwazi ukusibamba if we are not walking before you. O Lord, rail us back so that we can feel your presence at all time. In the name of Jesus, we give you honor, we give you praise in Jesus' mighty name. Thatha indawo njalo. uNkulunkulu onamandla, thatha indawo njalo. uNkulunkulu ophilayo, egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha, ibandla lithi amen. Let's give God a big hand of praise.